Ipudanni paccallang makaseppuloé. Makkedani Puwangnge ku Musa, "Séddipi paccallang maélo upapoléngengngi Firaun sibawa sininna to Mesir-é. Purapi iyaro nappako napalalo jokka. Wettummu napalalo jokka, napassa tongenno matu salai kamponna. Pudangngi to Israél-é, kuwammengngi tungke-tungke tau melloi ulaweng sibawa salaka ku bali bolana." Naéro wettué makaco manenni to Mesir-é ku to Israél-é, nasaba purai itimpakeng atinna ku Puwangnge. Ri lainnaro, iyakkitangi toni Musa ku tana Mesir, iyanaritu ku pajjamana Firaun sibawa sininna ra'ya'é. Makkedani Musa ku Firaun, "Makkuhé adanna Puwangnge, 'Engka matu séddi wettu ku tengnga benniwi, engkaka jokka mattulilingi tana Mesir. Maté manengngi matu ana macowana to Mesir-é iya urané, mappammula ana macowana Firaun iya tudangngé ku kadéra arajanna, lettu ku ana macowana ata pomariawaé, makkutoparo sininna ana bunge'na olokolo'é. Pada kara ladde'i matu tauwé ku sininna tana Mesir. Iyaro passalengngé dé'pa naengka nakajajiang sibawa dé'na nakajajiang paimeng. Iyakiya ko elle'na bangsa Israél-é, dé gaga ganggui tauwé iyaré'ga olokolo'é. Namu séddi asu dé'to gaga mabbokka, kuwammengngi muissengngi makkeda iyaro Puwangnge napasilaingengngi to Mesir-é sibawa to Israél-é. Nalokka manengngi matu pajjamamu suju ku iyya nappa makkeda, 'Assuno sibawa taummu iya maccoé ku iko.' Purapi iyaro nappaka jokka." Makkuniro namaccai ladde'ni Musa, nasalai toni Firaun. Makkedasi Puwangnge ku Musa, "Dé naélo maéngkalingako Firaun, kuwammengngi upamégaiwi tanra makalallaikku ku tana Mesir." Makkuniro napégau manenni Musa sibawa Harun sininna tanra makalallainna Puwangnge ki yolona Firaun. Iyakiya tette'i pateddeki atinna Firaun ku Puwangnge, sibawa dé napalaloi jokka to Israél-é polé ku kamponna.